Mevrouw, mi doo. Fa yu sidon so? A de koosi mi ben wani go wasi, ma a wasi machine booko. Dan a kasi moni di mi kisi o bai wan trawan bika mevrouw, mi e gulu ma koosi. Building Depot Suriname. Mevrouw, dan yu luku a wasi machine, dan mi luku a wooko sani fu mi. A bun. Eya, gaan wenki de ete pe yu sa stop, dan yu bai ala san yu abi fanowdu. Meneer, mi o teki a wan. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani ya so yu sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasi machine, ala sowtu patu, yu abi vriezers, ijskast, Philips lampu gi yu nyunsu, doose, winsi a yu balkon yu wani poti en, a e moi a hii peesi fi yu. Bankstel, a ya so den e meke. Gaanwan, pikinwan, yuseefi sabi. Yu abi benki, stilsa, eetset, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe yu poti mi. E siibi switi anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di yu abi fanowdu fu meke yu meubel ofu iniwan taa sani di yu e du, yu abi den. Èn gi den lantiman, yu abi a lantiman financiering. Dati wani taki den lantiman e teke san den wani, dan den pai pikinpikin. Yu si enke te yu stop na a peesi ya, yu sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Bro, efu yu e wani nanga yu prati tok, a beti go poti ala den sani ya. A wan wasi machine na u ben o bai. Ei patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow? Ya man, yu e bori a frow ye. Yu o bai fu den tok? Oya, a mi a uman. Mi spari mi moni. Building Depot Suriname de na Ringweg Zuid 243, telefoon 546450. Mi gogo kandi mi e satu mi ande tidi mi da yu no mus tan meni oke. Intramar NV, spesrutu gi Husqvarna alisi mii, 25 kilo padi a e mii a ini 1 yuu toon alisi di e boli. A abi a kasaba masini di e pii, wasi èn mii a kasaba. Podosii masini, na ape yu e fende en. Wataa pompu, a sowtu wan yu wani. A mixer na ala sowtu froktu kaba a e mix gi yu, boiti insii anga ston. Efu yu e wooko goon, yu pepeka, sowtu wan yu wani yu e fende ape. Uman sama seefi e wooko anga en. Intramar, gi lichtmotor, gaanwan nanga pikinwan. Ala den ondoodeeli fu den masini di u kai gi yu ya so, den abi ape. Soseefi te yu e spoiti gaasi, den wataa pompu di den e spoiti, go na Intramar go fende den èn den wooko sani, ala den koosi, Intramar abi gi yu. Leti na a tapu uku fu Prinsen nanga Timmermansstraat nombu 17, na ape a de. Telefon na a nombu 422538. Nanga Fred Derbystraat nombu 22, telefon na 4055100. Oh, mi ben feegete fu taigi yu disi tu. Ala den fei sofia fu saapu, den keti fu yu, go na Intramar. Na en e tyai a balinemerk Husqvarna kon a Saanan. Tide na diidewooko, fosi dei fu du fu 8 mun fu bakayali. A Société TV anga a nyunsu. Vicepresident Ashwin Adindan esde neti a verklaar a ini a Nationale Assemblee dati a regering teki a besluit fu ontmantel na Paranam raffinaderij, omdat den fende taki a de schadelijk gi na milieu. A so a kon a fesi di den anga Alcoa sidon taki a tafa. Den taki na a gewijzigde Brokopondo overeenkomst, dan a o kon ete na a Nationale Assemblee. Den taki den á du a sani ya zomaar, ma den anga Nibmos taki, en ook tu externe deskundigen di den be aksi fu yeepi den luku a pisi toli ya. Tapu basis fu den informatie tapu nationale calamiteit fu voorkom di ogii de, dan den teke a besluit toch fu ontmantel a plan de. Ma a DNA fende taki den be mu kon ape fosi fu kengi na Brokopondo overeenkomst fosi den be kan ontmantel en. Ma a regering taki den no be abi taafa. Ma binnen 2 wiki den o kon fu gi finifini uitleg anga dossier anga pampila anga ala sani. Dan a DNA o si taki toku so den be abi leti, den á be poi du taa fasi dan fu handel direct. Verschillende wooko sama a ini a medische sector, dan den e kon nanga dyugudyugu baka. Den e feni taki den prijs na ini a medische sector mu opo. Den radiologen, fysiotherapeuten nanga taa specialisten, dan den e feni taki den moni fu den mu opo. A so den tyai kon a fesi. Den taki den á wani yee neks fu den verzekeraars moo, den ná o sidon wakiti den, ma den o opo a moni tapu den eigi. Den algemene artsen fu na vereniging fu medici a ini Saanan kondee, dan fu den wooko tamaa den o holi wan spoedvergadering fu den taki fa den o go om anga a pisi toli ya. Ma a minister fu Volksgezondheid be piki u kaba taki den o sidon a tafa anga den atiosu anga den specialisten. Ook tu den verzekeringsmaatschappij o kon na a tafa fu den kengi pakisei fa den o opo den prijs. Ma duidelijkheid á kon a ini a pisi de ete. Na politiki partij ABOP, dan den e bigin fii pasi fu sete den campagne go miti na verkiezing fu 2020. Dinouta Forswijk di de assembleemember a ini a Nationale Assemblee fu wi, dan en na wan fu den toppers binnen a partij ya. A gi wi uitleg aba na weekend san pasa a boven Suriname. Bika ABOP be gwe anga wan delegatie na a syanda. No, di probleem di den kaartanimo kan hebi wan di den ku den nownow, hen den taki di biifi di den mama ku den tata kisi a wosu tan den musu paka 250 kolu, dan den e miu den a sikoo. Na ala den pikin den tan te anga 7 augustus no den musu feni moni kan u paka. Den sembe den go skrifi den kleuter miu den, den pikin den kan tan den musu paka en moni. So den á skrifi en ete, omdat den ta wakiti ta luku fa lanti o du dati. Dus den manda buka da galanti a foto taki tan den á o sa paka ila moni nande, ma den miu di a busikondee ala musu sa go a sikoo. Dus oktober di o kon nande, wan mian paken ku wan paken tu, den tan den mi tu musu go a sikoo. Bika na disi bi den taki di afspraak de ku kan lanti be abi, tan den bi puu sikoo moni kan, hen a toon na kon baka, nownow a kon a 250 kolu. Efu wan tata of wan mama abi wan a famii, no wan 1000 kolu en di nande kan. No u sabi kan tan wooko á de a busikondee. Dus a den wan u de kan probleem. Di tweede wan den taki faya, di oli. A yaki so mi abi en bunu fa den fankunu a dyei di pasi. No den kisi oli u yaki u de kondee. Dus fa u seefi go no u ta tyai oli tu. Ma i oli di u ta tyai, a sa hoi den u longi kande tu daka, dii daka no. So i be yee misi Dinouta Forswijk di be gi uitleg aba fa den sama ontvang den bun a boven Suriname. En a taki den sama abi biibi a ini a politiki partij ABOP ete. Enseefi no be verwacht en fu den sama di a be si kon. En den sama taki den o tan ondersteun na partij. Verder di e kon, dan so ABOP abi ook tu en structuren bijeenkomst gi na afdeling Latour anga Pont Buiten go miti Livorno. Baka 22 yali, dan wan kaba kon na parlementaire carrière fu masa Frederik Finisi fu NDP. A o kengi a lidmaatschap fi en fu na Nationale Assemblee gi wan functie enke districtscommissaris a ini na district Brokopondo. Tu den wooko dan so a teke afscheid fu na college. Eerder dan Remy Tarnadi fu NDP be bali a dyosi kaba a ini a Nationale Assemblee, pe a teke wooko enke DC fu na district Coronie. Sibolis dan den gi den kabiten basiya na fu na ministerie fu Regionale Ontwikkeling, RO, dan a Surinaamse Postspaarbank, SPSB, dan a gi den den fosi pinpas. Anga den pinpas ya so, dan a moni di den e kisi, den kan go teke a moni fu den a bangi. Na ministerie wani taki ala den ambtenaren ya, dan ala mun tapu a so den o gwe kisi den moni a den bankrekening. A taki na wan sani fu nownow, bika fosi dan a omen kostu na overheid ben e meke fu go paati moni gi den. Ma efu ala den pinapina te den abi wan bankrekening, dan sani kan go moo makiliki. So SPSB dikitoo Masagimado Kromosuto tyari kon a fesi. Nanga disi wi o teke a break even, daarna den buitenlandse berichten. Frow, mi doo. Fa i sidon so? A de koosi mi be wani go wasi, ma a wasi masyin booko. Dan a kasi moni di mi kisi o bai wan taawan bika mi frow no e gulu man koosi. Building Depot Suriname. Frow, da i luku a wasi masyin, da mi luku a wooko sani fu mi. A bun. Eyai, gaan wenki de ete pe i sa stop, da i bai ala san i abi fanowdu. Meneer, mi o teke a wan. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani ya so i sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasi masyin, ala sowtu patu, yu abi vriezers, ijskast, Philips lampu gi yu nyunsu, doose, winsi a e balkon yu wani poti en, a e moi a hii peesi fi i. Bankstel, a ya so den e meke. Gaanwan, pikinwan, iseefi sabi. Yu abi benki, stilsa, eetset, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe i poti mi, e siibi switi, anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di yu abi fanowdu fu meke yu meubel ofu iniwan taa sani di yu e du, yu abi den. Èn gi den lantiman, yu abi a lantiman financiering. Dati wani taki den lantiman e teke san den wani, dan den pai pikinpikin. I si enke te i stop na a peesi ya, i sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Frow, efu yu wani de nanga yu paati tok, a beti go poti ala den sani ya. A wan wasi masyin na u be o bai. Ei patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow. Ya man, yu e pori a frow ye. Yu o bai fu den tok. Oya, a mi a uman. Mi spari mi moni. Building Depot Suriname de na Ringweg Zuid 243, telefoon 546450. Mi gogo kandi mi e satu mi ande tidi mi da yu no mus tan meni oke. Intramar NV, spesrutu gi Husqvarna alisi mi, 500 kilo padi a e mi a ini wan yuu toon alisi di yu e boli. A abi a kasaba masini di e pii, wasi èn mi a kasaba. Podosiri masini, na ape yu e fende en. Wataa pompu, a sowtu wan yu wani. A mixer na ala sowtu froktu kaba a e mix gi yu, boiti insii anga ston. Efu yu e wooko goon, yu pepeka, sowtu wan yu wani yu e fende ape. Uman sama seefi e wooko anga en. Intramar, gi lichtmotor, gaanwan nanga pikinwan. Ala den ondoodeeli fu den masini di u kai gi yu ya so, den abi ape. Soseefi te yu e spoiti gaasi, den wataa pompu di den e spoiti, go na Intramar go fende den èn den wooko sani, ala den koosi, Intramar abi gi yu. Leti na a tapu uku fu Prinsen nanga Timmermansstraat nombu 17, na ape a de. Telefon na a nombu 422538. Nanga Fred Derbystraat nombu 22, telefon na 4055100. Oh, mi ben feegete fu taigi yu disi tu. Ala den fei Sofia fu saapu, den keti fu yu, go na Intramar. Na en e tyai a Balinemerk Husqvarna kon a Saanan. Buitenlands nieuws e tyai wi go Amerika pe wan gaan ogii takru-ati fufuuman, so na u sa kai en, dan a licht omeni bedrijf op a ini Amerika fu 900 000 Ameekan dala. Fa a du dati? Via internet. A e sende mail gi den, e koli den fu meke moni over. En omeni fu den bedrijf a ini Amerika en ook tu daarbuiten meke moni over. Waardoor a man ya ben fende ala den moni ya. A man ya abi 46 yali. Ne en nen den e kai Emeka Njoku. A so den e kai en. A no en wawan du en, omeni taawan de a ini ook tu, en skowtu kisi den nownow fu yere den finifini san den du anga a moni, en efu a moni de ete, pe a moni de. Anga disi u kon na a kaba fu a nyunsu fu tide, taki gaantangi dati yu luku. Later 8:30, dan wi abi Gongosa Boto, 8:45, sorry. Dan wi e kisi wan verslag abra fa sani waka a ini a Nationale Assemblee na a vergadering abra na ontmanteling fu na raffinaderij a Paranam. Ook tu wan persconferentie abra na aksi di den ben holi gi famiri Talea, di den ben naki Dyosu Boko, of tenminste den ben lasi a rechtszaak pe den ben e feti gi a pisi doti pe den ben e tan. Mi e winsi wan moi switi neti, go moo faawe. Frow, mi doo. Fa yu du so? A de koosi mi be wani go wasi, ma a wasi masyin booko. Dan a kasi moni di mi kisi o bai wan trawan bika mi frow no e gulu man koosi. Building Depot Suriname. Frow, dan yu luku a wasi masyin, dan mi luku a wooko san fu mi. A bun. Eiyai, gaan wenki de ete pe yu sa stop, dan yu bai ala san yu abi fanowdu. Meneer, mi o teki a wan. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani ya so yu sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasmachine, ala sowtu patu. Yu abi vriezers, ijskast, Philips lampu gi yu nyunsu, doose, winsi a e bai go yu wani poti en, a e moi a hii peesi fi yu. Bankstel, a ya so den e meke. Gaanwan, pikinwan, yuseefi sabi. Yu abi benki, stilsa, eetset, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe yu poti mi. Den siibi switi anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di yu abi fanowdu fu meke yu meubel ofu iniwan taa sani di yu e du, yu abi den. Èn gi den lantiman, yu abi a lantiman financiering. Dati wani taki den lantiman e teke san den wani, dan den pai pikinpikin. Yu si enke te yu stop na a peesi ya, yu sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Frow, efu yu wani nanga yu paati tok, a beti go poti ala den sani ya. A wan wasi masyin na u ben o bai. Ei patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow. Ya man, yu e hori a frow ye. Yu o bai fu den tok. Oya, a mi a uman. Mi spari mi moni. Building Depot Suriname, de na Ringweg Zuid 243, telefoon 546450. Mi gogo kandi mi e sa du mi ande tidi mi da yu no mus tan meni oke. Intramar NV, spesrutu gi Husqvarna alisi mi, 500 kilo padi a e mi a ini 1 yuu toon alisi di yu e boli. A abi a kasaba masini di e pii, wasi èn mi a kasaba. Podosiri masini, na ape yu e fende en. Wataa pompu, a sowtu wan yu wani. A mixer na ala sowtu froktu kaba a e mix gi yu, boiti insii anga ston. Efu yu e wooko goon, yu pepeka, sowtu wan yu wani yu e fende ape. Uman sama seefi e wooko anga en. Intramar, gi lichtmotor, gaanwan nanga pikinwan. Ala den ondoodeeli fu den masini di u kai gi yu ya so, den abi ape. Soseefi te yu e spoiti gaasi, den wataa pompu di den e spoiti, go na Intramar go fende den èn den wooko sani, ala den koosi, Intramar abi gi yu. Leti na a tapu uku fu Prinse nanga Timmermansstraat nombu 17, na ape a de. Telefon na a nombu 422538. Nanga Fred Derbystraat nombu 22, telefon na 4055100. Oh, mi ben feegete fu taigi yu disi tu. Ala den fei Sofia fu saapu, den keti fu yu, go na Intramar. Na en e tyai a bali nen merk Husqvarna kon a Saanan.